Puilano khapang takhuk tei bukhuk chini Kok TV nai tongnai joto khapang takhuk tei bukhukno haino hai phung jorani jotono yapharo chini o koktwma. Koktwma rok wngkha 29 Krishnapur constituency bai khopjak Champlai kamini lukurokno kami kami kaui BJP rok haino hai thangnai salo kisa koktwma kamani. Lukurokno ganao naharwi BJP ni bana romriui eba tupi hongriui photo buui chini BJP party ni phaikha hinwi koktwma phunukma haino hai kheno fake news swnamwi tongsokha BJP Janajati Morcha ni President Bikash Debbarma. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino kitingwi kaming kami kok pirlaima haino bobo kaming kaming kaui kok pirwi lukurokno omo hai kheno hor kuthukni jorao thangwi lukurokno ganao naui photo bujakha, last o bo saka mo BJP ni party chini bo all logi phaikha hinwi bo abo hai khe social media o phunugwi rimani no twiwi kha tongthokjakliya, kha soijakliya, phiyaba o bukhuk chong hwnkhe borok Tripura Motha o no khai tongmani, phiyaba ang thangya thangya, ang BJP o habya hinwi tongmani jorao no borok abo hai khe jobordosti khlaiwi borok photo bui, borok video viral khaikha, chini logi phaikha BJP party ni bana romkha hinwi borok amo hai kheno kok silsamani. O kokno saui khwnarikha bukhuk tai o takhuk chong tamo tamo bongni o patimungo abo hai khe gwdalkha, BJP rok bo bai khe phaikha, bo bai khe borok amo hai khe fake swnamkha. Paithago thangwi malaikha TTAADC haphangni EM borom gwnang Komol Koloi tai 29 Krishnapur Bidhan Sabha chongmarini tabuk batainai candidate borom gwnang Mohendra Debbarmano khobwi tai Tipra Motha YTF tai TWF ni joto adong song thangwi manjakha o bukhuk songni koktwmano khwnana bagwi. Naitongdi chaya kwrwi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. Miya ni gotona ang na. Miya o bo nogo cherai bamwi tongphuru, busuk bo bamwi tongphuru, bo soiya, bo goseya. Tophan bono jur khai BJP ni flag rom riwi, phaidi photo kisa bujagana hinwi photo buriwi, jur khe bono photo bui tlang thango, video khai tlang thango. Yagulo khe social media prochar khai rikha, takhuk bukhuk Bina tei o parani lukurok BJP o join rikha hinwi phunugo. Obo tei belai khe beni, abo osongbidhanik, abo election mane code of conduct o am hai khe kebono jur purbok, kebono goseyawi, kebono phan khe flag rom ri maya. Obo haino khlaijak kha chini oro BJP ni prarthi ni bachanai hai takhuk Bikash Debbarma ni mungwi chini bukhuk o silchamung rwkha. Bo tini chwngno haino hai bo chwngno kwrwng kha, haino hai taisa ang phunuk phirna muchungo chini Tipra Mothani leader rokno saphina muchungo, ano hai khe kwlang thangkha, lukurokno bo sana muchungo, abo fake news, abo tatal si, bo Tipra Mothano tongo, bubagra bai tongnai, hai hinwi ko tini chini candidate takhuk Mohendra Debbarmano bo twi phaikha, bono bo siniri rikha, bo bo haino hai Tipra Mothano tongo o kok bo tini saka, bai miya tamo wngkha kisa sai khwnarwgadi. Phaimani ani busukno bambwi, hwnkhe nogo phaiya ang nogo se habya ko. Hwnkhe no borok abo kwbangma nokhola mo jotono kupulung khe phaikha. Phaiwi ang nini mama se, nini mama se hinwi ano hino. Hwnkhe ang saka ta boroni mama ang siniya, ang nono nukya hinwi ang saka. Hwnkhe sini ta siniya wngnai no nwng hinwi hino. Hwnkhe si siniya ang nono nukya hwnkhe ang bor sini tongna sa nwng sabo boroni mama ang siniya hinwi saka ta. Hwnkhe no borok hino ano. Wngko bongno ayang digi twlangnani ta BJP o, hwnkhe ang saka. Borok ano hino mwtwi bo hinwi hinkha. Nwng chini yango phaina hwnkhe nwng flag romdi hinwi hino ano. Hwnkhe ang to bo ang saka, ang tamo ang Motha twtwi ang nongni BJP ni flag no ang romnani. Ang rom maya kho, ani bwsai bo nogo kwrwi. Tabuk ang bo sabo saichung. Hwnkhe ang bo kunu aswk borok kwbangma phaimani ang kok bo sana rwngliya. Ang kunu bo sana rwngliya ta. Atwi simi hinwi saka, ang ba Motha se. Ang Mothano yakarwi ang le borok phainai hinwi ang bono saka, ang kok bo sana rwngya. Tei kunu bo ang bo sana bo rwngliya. Hwnkhe borok aswk kaino borok ayang achuk tongnairok, nokhola achuk tongnairok hino. Phaidi thalai masa oro tongwi tang khainani hinwi hinlaio borok. Hwnkhe no romdi, romdi hinwi hinlaio. Rom ma rikha. Hwnkhe no ang khai ang romya, romya hin tongkha. Tamno romdi hina bo? Bongni flag romdi hino, cylinder ridi hino. Hwnkhe ang riya, ta ang romya. Ang ki jabardasti ni bising ni hinjak. Romdi hino. Hwnkhe ang romya, ang kaisa phano ang bong nengo, ang rinani gosi gosiya, thaisa phano ang gosi rwya. Atwi khaino borok thangma se, tabuk borok ano amtwi khai phunuk rio, ang sana bo rwngliya. Social media o phunuk rikha ta. Tabuk nwng tamo sanai bongni bagwi abo hai khe je nono fake khaimani. Hwnkhe abono ang tabuk iko ang bo tai sa ang bo phunuk rinani muchungo ta. Nini bwsai tang nogo tong? Nogo kwrwi. Ang miya borokno saka, ani bwsai bo nogo kwrwi, ang saichung se hinwi ang borokno saka. Nini mung khe tamo? Bina Rani. Nini mo kami hwnkhe? Champlai Jogomoni Para. 9ta digi rok thango. Miya bo? Ihi, 1 tarikh o thango. Oh. Sorni. Ang bo salo ali phui tongmani mai mui se ma chaya lumani thangkaino ang tukui muchung se. Tukui se maliya yakung yak suklai kano ang lumbui bisna bisingo se. Hwnkhe a kaisa horo ur ur khe phailaio. Hwnkhe sabo jani bo wngkha hwnwi nokor naima ba wansa bai Tipra bai sera nok bo chakliya aswk twino phataro bo aswk twino. Abo nokhla tipsa wngwi se bara se wngkha, ono lama digi rok kotonto se thangjak. Hwnkhe abono ama songno swngchini tongo kok ang thangwi habwi naikha, naimani no. Ang khe to abo thangwi no swtwi nada muchungkha, nada muchungkha, sai se manliya, at kaisa aswk khe rogo rogo thangwi nugwi rikhe no kwlapsa ama songno nokha phaijakha. Babu hor tongmani jaga o khe achugwi tongkha. Hwnkhe swtwi muchungma hai wngwi swtwi kwa. Atwi nwng tongkhaino ang taisa bwrwi se bura ba bono hai wngno hinwi taisa habwi thangjak kha. Abono hinlai babu songkha to, kok banglai tongkha, bata rinani hino, tamo khaina hino, hwnkhe ang bata na se naiya. Ang bata sorkarni bata ang tai na hwnaliya hinwi bobo joljago. Agi bata joma ridi hinmani joma aswk rimani manya hwnka babu joljakha. Ang risi, ang na hwnaliya, risi riya. Asa phai si sinai nang. Ang abole siniya. Ke nono khe flag rok rom di. Ano khe flag rok le rom ye, rom di le hinliya. Ang bo jesa rang mare no walai le paikha ba. Kutuk lai kha ang bai. Nok rina hino. Ration card logi logi khai rina hino. Hwnkhe job card bo khai rina hino. Tam tam kwrwi, gan jotono kwrwi, nok tam khe to. Ang bosor dui bosor hwnkhe ba ang job card khaina hinwi bo naikha, ration card khaina hinwi bo naikha, ang kaisa bo help khaina kwrwi. Ang takhai ang khailiya, ang kon phano sana se kwrwi, ano salaio, bangra rogo mekha laio, yakung rogo mekha laio, sadi hwnkhe tam saya nila, tam sana sadi, ang sanya, ang tamno sana to. Ang je kam nangma nora ano help khaiya, ang tamno sana to, ang kun sana kwrwi, ang taklai khe vote bo riya hinwi saka. Vote badi se riliya hinwi jologwi. BJP rok saka ta na? Ang khe vote se riya hinwi. Ang tam khai manai, ang vote se riya hinwi jologwi, ama khe bongno ang hinwi. Olo khe borok thangma kya? Hwnkhe abo ni hwnkhe borok ano Horni bisingo je abo? Borok thang borok 10ta, phai borok 9:30ta. Horo? Horo. Sab dutu sini je phainai rokno horni 9ta 10ta phaimani BJP rokno je abo hai khe kok sapai mani sai sini borok. Borok hai sini ko Chakma rok Gobindo song, Sopano Pato song rok, o Birsa nai o Roisa song rok ta. Khorok bo sini. Sini mara moto sini ato mo ko maya. Tei o ko Chakma no bo wa pe Gobindo. Bono ano chwrai rok koi jona o ko kolok kolok tongnai. Sikri sukor rok le khe na. Emne khe khaiye. O jora o Bikas to tong. Ha? Bikas tongo. O jora Bikas bo tongo. Bikas khe bap song ba achukjak ta. Khe chwngno sosai nai kha, horni 9:30 phai phai nai khe phai kha. Amne phai phai nai ang khe kisa bong bosong kisa bachai ang ayang twi o khe khai khe dogolo khe khuluk ang ayang nok thang twi kha ta. Aro to tongliya. Koita baji o time aphuru? Borok chwng sosok khe 9:30, borok phaima 10ta baji kha ta.